Patalova to the Maloletanu Samo, yeah, Malot Swetua, good morning from Apia. Patalova to my European town, yeah, low Payatu or the West Lawa Amatan, Sauta to Solo Tabali, the winner. Mantuas Fulima Yatabalele, so Fulima Yatala, Olotaba, Lemis Samoa, Leneto Sama. Yeah, Lela wa. Vaya tu lewa sulima tak balik otai mua lewa wa sulima ta tu sui tau bao le neto sang ya lewa ngai mai ole solo tak balik lawo mai du mal awal la papa wala papa mul bai ya mo mai to leo le ta ilia leo saya tak ia maya ia solo nei tayau pa moi good morning pa talapa tu mai samo le so that's really ya le pai por kalame le sewile le nei sana pa i ulan solo tak bale ya on pa ye po leo talo sanga pa atai le tu ma pa mai lo leo le tato te wila tasang nei ai pane o nata yao le po ede last le misamo talo pa tu misamo nele so manai le tau manai le tau le so elangi ya manai le sabili ole sula ai ani mo so wana unde na tamam sinama tua apa yo mata mai lo mota malalawa patalo fatu tatu walanta nele samo pat pengal wenga vai se si la bea mata mata le lo telefoni ai ya tapale leo pa ide leo de mo mai luma mai le solo tabal ma ia la le so was fully mataba solo mai tatu tak balik
you sound? Oleh pono Pak Bae loktitas ya misalnya oleh amaya lete tato tersalah. Tanara su Pak Mausili ya tasio tersalah. Ya, oleh pemain Mr. Australia Amerika. Tak balik.
Ya, o pasalonga na o tatou taavale momoa lai ua amata na taunuu o le tatou ma lai. Lai pasalau mai o le stick. Ya. Can run. Ya, lele wa makan kau Paulon. Balik. Ya, mamau itu oleh mai tak bal. Kuliah tu isi tak balik muat. Ya, isi tu. Ya. Ya, terpatalong pa ito tatu wala ito sa mo Entertainment TV. May appeal tayo na eh. Ya, sulod na balik. Lam non wa yo to ni la la e po yo la to sa va li o fianga ro lango ina le pa oi ya la upisco lo ngal lues samone
Ya, mga yala le, pa ang kala le pa ay lo le may Miss Samoa Queensland. Ya, oleh ngumelas frutasi fetuli au sange pepe. Full 5 tasu tak balik tayo ni.
ai tại mách sẽ ta tu wang ai lum mole sẽ phải là leo một đồng dưới tay của cả cái ông đấy ai ông đấy Pak Kemudian aku akan main Pavai dari cuma lo falen tatas. Ya oleh nalo tu si mai dama ilunga ila tau vale ya le manatu au tu ile fa tapula ina ya fianga tu mau ma lo sianga ma ya nawa ngai mai ya nalo tu si atula ilunga le au tu na tau vale. Disability does not limit strength. Ya Paftai ya no mafanau ya mesole tu malo ya ole wo failo la tu sao ya wale tato Raylin Simati Mafale tatas ya Paftai ya tule Jongor foi pule pertos ya Paftai foi ya le tato waonga ya malama alo mafanau olo fa autu ele nato manato autu ya ma yele malo sianga o anga va tutusa malo fa tai fala tutas malpai de leo ya lava pere on sai morsi de fia ya o le temi mua wo o ina tatou tene tauva ile se furu ma le lima le neto sanga ya o se failonga ya lo yele nau tainga o alo mafana o le tuno e tau ave le fu o Samoa ya I falanga mai al Pasifika ma le lami tia. Ladies and gentlemen, please put your hands together and welcome Miss Pacific Mix, Ida Siala Okesende. Ya le chamale lo no le wanga mai. Lango ina ele chuma lo vai maunga tas. Kono fa vai ya male chuma lo o vai maunga tasi. Le chamai tayo Ida Siala Okesende. Ole autu ole necha vale positive changes begin with you. Ya fa chai foi mana ya foi lea. Mana tu autu kalchonu otina uma le sa vale atu matua ya fayo como fa kai nga le. Ya Paftai vai monga tasi tamai tayo Ida Siala Okesende. No tengo la vuelta a su comichi. Adesso lo tratto malo, ya stai piano. Io faccio uguale come il cane. Ya, adesso lo sto vedendo. Lo sto vedendo. Ya, in inizio alla o sai che non devo sapere. Ya sai pat si mai on nawa fawatore. Vale vai mau matasi. Ya, ele chuma lo le pa. Ya le nao ko mai ai le nato.
Sina kirele tamane. Ole manata wa tu. Pao Sofia na yoinga mosu Samoa Matarasi. Inspire to action for a beautiful Samoa. Ya lenaya samia ya pangkai tanto komisi, komisi tanto imalo, ya mole tanto sabale, ini ni sayau. Saya foi yang mengenai manusia yang sangat berkesan saya punya rumah manusia boleh jumpa kesian satu sama dengan satu cuma lo kalau baik ini yang satu sama dengan ini macam what mai ya mau cuma saya sewila elok itu mesti horma saya satu cuma lo ya kalau susah yang ini sama. Ya Julai ya rawatnya mereka bersama di mana cuaca tabale orang lain yang cuma lo pada atas memberi dengan cuaca Hafiz Samoa ya itu foi na tabia de tanto solo sabal on matua Hafiz atau orang sabal yang tuai lapor. Lola pakai salah kepala atau ada cewek dan mereka sana. Ya, kalau satu satu sepuluh. Saya boleh cepat. Amalo namanya satu sepuluh. Ya, mau posisi semua baru ini. Kalau dia boleh jalan dan Samoa, ya leo yang kembali maisi sini tumetaita wao ndio sana. Cheers. Yeah. Sure. Kembali dia nawa kita kirai. Ya, oleh cuma lo sekolah. Ya ini salwa lasi. Ya nao lo waina ya tatu tumetaita wao. Oleh manako wa utuo na nato tabani. Ya, nao kwa mwele sana. Amale arotanga ole manatu au tu inga sauna lemo Samoa manuia tai inga sauna lasi fa maina mua kalai o ina mua paia tai lango
oi dia sangat gampang mengatur. Ya pakai itu pertama. Kalau susah ini susah. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge Miss Tonga and Miss Chaperone and Kalau orang ina kata jangan dia. Ya, sampai poin. Jangan minsta, ya masih pun kalau faham mereka cuma, oleh mana kau cur lato kamale, cur pulangnya ya oleh satu Samoa, lato kamale lato lato Samoa dan macam oleh minsta yang cur kamale. now let's welcome our next contestant, Miss Samoa U. Oleh mana tu adalah kencangane desa wale lofa. Ya desa wale lofa. Tanatan na rumah ya pakai ya fadali dua. Lango ya kesho le chuma lo mfonka bai como si foi no fatino ya sabale na sadali lua o suma ya soi ya sukasi walau lua ya sa tau na tu sia mo ai ku na tau ya, ma don't have time for everything. Ya,
luanga mai ya tato chavale rona skuma tot. Ladies and gentlemen, let's welcome contestant number 13 and Reupload. Ya na wanga mai tato chavale rona skuma tot. Rolang moina ele chuma no matas. Ano matasi. Yeah, ole manatu au tu by mai. Protect our children. They have tomorrow's hope. Yeah, na ya tamila mai ya nonfana wa oma. Lunga chabale. Aloka taile chumalo. Yeah, wano matas. Tailo kusao. Kama teka kama ya. Ina mwanani. Ya, semuanya, sorry. Welcome Miss Samoa New Zealand, Precious Miriama Tuseka. Ya, urutan. Satu zaman dia, Miss Samoa New Zealand. Ya, pemain. Kui na sisi mama mole kunayo tato fanao ya mai na ko tuor tambale dia kui na tato sisi mama mole kunayo tato fanao na una awan ka ya una awan ya pa tele ya ni kumano sana ya moro kusa ya tato fanao Tato Chavale na wala tu
ta vale mo la kamaina tuma lo sa manga fa tauva ole fata ua la sanga mo leola ya ole mana tu tu na ta vale sa manga fa fata ua la sanga mo ole ola early stage meta saya sudah kata cuma lo sangat ngefang ya saya cuma ya saya sangat ngefang jadi saya cuma faham popul cara lebih apa yang besi Kasimayo nawa natin kamatay ya numero 15 ya wale tatu chawanga oleto sana ya forward lord tatu tawale sana fafa kitele ya molo tusao taua ile neto sana wale tatu famo moy olera material tatu por kalame la matele balawo toy marfaralo ki tatu tutu life atasi ya I say sisi nane litanga ngayo litatu tuno. Please be abstaining for the raising of the Samoan flag. Kapcai alala ilalo, kapcai malu ya, boleh cai no sebali beli cai. Pamul le tanto media ile material tanto le pitole ilumo tamai pamul ke fun pamul no uma yere. Na ile o silsila tu tanto fata ne tamai so ya tafa marufalo alo ina na tai malo afua ai lao wa maua on fua leo wa ni malu sabili Ile malai matani ala lua nei. Awa wani ania le tanga vaya lo malo Samoa. Ole whaalinga wa aya le nao le alofa o le atua foa. Ole mautau ave a Samoa, tātou te amata i le atua. E whaai ufoi, wha moe nga umai le atua. O tātou tau no mai si ui o le nei wha moe. Mai wala a watu, alo whaolo alo tele. I lau sunga ni whawhia ngainga, paro yota sia ea. Su mai am tala mai au, e te saunia la tātou tapua inga. E whaai uanoa i ai na mai aso le te wila lua ase lua si kon whaa.
Talo Kalava to our esteemed guests, visiting friends and families, and all of Samoa who have gathered here this morning to join us in the closing of the Te Wila 2024. I extend to you all a very warm and beautiful Friday greeting. As Samoans, everything we do, we begin with the invocation of God's blessings. We also close with a benediction for God's blessings. And I would now like to of the Matafele Methodist Church to begin this occasion with a service of prayer. Tātou tāpo I atu I le tu. O e whalangolango I a Iova. Whapei o le maumau siona I rātou. E le whaanga I tia. A e tu mau e whaanga. Whio mai a ngā ngapahia. Whio mai a molo o turu mo mātou tangata I le ni tāna. Papa ia ina I mātou uma e ala le nei tāpua ina. Ina I o mātou vivi I matāpua I atuai I ato e. I le anganga I mai whanau I lava. Amen. Maua se upu e. Feita wina mai tu spai ai, whaavai ai o tu rai. Ai mai se o le tāpunia aloa ia o le vai aso le te wila le nei tu sanga. Mai le whengai ngafou, o le tūsia paulo le kāri I le au e peru. I no mata au po se furu, whaonga ina whai upo e rua sku tolu e whapea. I nā tā ofi mauhia I le whaamoe moe, o tātou tau tino atu ma le le foi foi a. Aua e whaamaoni o ia na wholofola mai. Tau tino atu. Aua e whaamaoni o ia o wholofola mai. Let us hold firmly to hope we profess, for he who promised is faithful. O puae e tāua ia te au whaitau. O le upu tāofi mai. Hold firmly, tightly. O le whautuanga whaatoi ina kou. I le au e peru. Po whea lava, ua nofo ai, ma suru whai ai. Ia ta auwhi mau, le whatu o tua I le atua. Aua le a vea le wha matau o le oti, ma whainutau o whea ngai. E mamuru, pe lafwa, le whatu o tua I le atua. Faithful to God is what you are.
o le fisili tāua e le aso o wale te wila e whaitau sanga ui. O lea e ale te wila. Lea sea ngā o te wila. It is a week-long celebration of who we are. Our culture, our customs, our traditions. O le whaamaite le malo. E a fua ina i a tātou ta auwhi mau. Awane i o tātou tu watu. Awane i o tātou whaamamuru watu. Tu maanga ma le whasana. Awai le fisilingia na. Wa mata na mo watu. Ayele si ngari. No mai le matou falsa matou lo. Lai titi alta mai titi. E matua le loa se fasa mo. E ai fai atu e nanu mai. Parents both are Samoans, born in Samoa, raised in Samoa. Ai le loa fasa mo. Se lo tau lea. Alo winga leo le te wila Samoa. E peia o le au ngani whātoi ina le apostolo. I le au e tauwhi mau. Tauwhi mau le whātua i le atua. Ia ne ia mea ia tū maanga mai whafu. Nā te avesea. Tātou wāwa ai ai te leo tunu o le laulanga. La leo toi apo atu. Wa bata ona le loa whai o le ngangana. A o tū maanga e pasania. Because our culture, customs and traditions defines who we are. Whamalo whaftaitele mo e sa a waili le vaisu. Pe senga o sifa o tālonga, ngā luenga tau lima. O whaiva whamalo fie ma li tele o isi lea. Ngā reanga nuku le nā. Whaftai whamalo. O se whaftai foi whafitoa, mo i la tō o e na malanga mai whafu. Sa awai ona i tū mau pēr ia ngā Samoa. Not only in blood, but in heart. Whawhitai tele mo mea, o le lui lea. O le lui lea mo tātou uma, ina ia tātou tū mau. Fai mai le autu sa fisilingia le ofisi. Ana le autu o iai le wha moe moe o te wila le tu sako. I fai mai enrich our environment and embrace our culture. Ai wo wha tamau a ina sisi o mama. Mai e tau fi maula wanganu. Our fear enrich and embrace our culture. Ngai mai ai le sami o oi le tuasi e anga nu ua mea. Ngai fai tala le sami e fai fo tala le wau matu e a fia ia mea uma.
It's told more about two Malawan. And to a last but not the least, to our beautiful young ladies, contestants for the Miss Samoa. For so many years in the Tausala. It's pretty tough for me. But all I can say is, you are all winners. Prepare yourself, come tomorrow night. My advice is stay focused and enjoy. Whatever comes your way in the final decision of the judges, enjoy yourself and make the most of it. God bless you all. Samoa, you're talalea malena. Talo sia ia fa mo boyo le yas. Mo le tapu nia o te li watu mo te fo yatu ya. Ia tai file. Ele atua lo to so fua mo tatu. O fa manuia le atua el tatu tu. Fa manuia nei fa mo tomo. Le suafo Yesu. Amen. Lewa Syria. Chaya namu ina wa maana. Fae umar fatfai taulanga le tatu fa chai ya ile ne chayao. Peona saunia le sunga ile sea le tausin tanga luenga. Ya al tatu tanga luenga me sisi I mata fele. Fa titele ya ile sunga ile tamafa ifiau, le sunga ile fa felenga ya awala amatelia le ne fa moe. O se taimi ia ona fai wina le le tatou te talo ia ai mese o le pesi e le tatou o tino ai le ava tele ma le falo alo e te tawai e wala au tuai la ufionga I le sui pare mia la ufionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio mo lau saunoanga e tapuni ai le te wila o le ne tausanga lua o lua fa Your Honourable Deputy Prime Minister. Lau sunga le taitai o Sauninga. Lau sunga le sea Reverend Mariota sia ea. A fio to fionga I Minister Kabineta. Suyo malo mai fafo, members of the diplomatic corps. Faululunga mtanga luenga mfalapo mtonga malo. Zusu le tausala Pasifika, tausala Samoa. Matamai tai tau ba mo le tau banga mo se tau sala Samoa lua fa. Mamalu on au valaulia. Malapa ia lasi o Samoa o boto. O lea wa mai au de momoli lo tato mua mo lo tato fasao le tamau I le langi. E whaftai ailo na lofa mo na anga le lei fasoa. Mo fai ailo tato whailoa I pue o manu. Ai leo poe o mala le nei tai au matango fie. E au lava ona o whapoi si whamatalanga. E whaiga tā Samoa mamala tala. To mamala le pala. Whatula wai I tuo sinave molu matotua. A wale afi fio alo sina ma le whaifale o Salavalas. O lo tausi vatele le whetalainga le whale tolu ma le vainga lepa. Papea matui sa mau. Tulou no ia. Ai ta oto ia, pa ia o Samoa wa fata yulubonga. Ma wana lango I malai ma maota. E le toe ma veve I se wha matalanga le malo. Ai waifo nei tia seu le wha tama soalinga. Ale tau tai o le namo. Ina watu nei tau besina ai sila mai moa I le bota o matango fie. E pei o le tala e whai le whale o waibaunga. Wa o lea wa segia I nei le waai ma seu sila Samoa. I whaafia fianga ma por kalame o le vaiaso le te wila.
O le ngata ina ia o tātou toi tō mana tuai. Il whawhaile le ina o la tātou wanganu maanga I whanua e ala I whawhia whianga ma whātinonga. Ai o le moli na fōi o le whiau whalau I loa e tapue ma whaatamau ai ngai lo tātou si o sio manga whapea le whaamautu ina pea o tū maanga a Samoa. O te moai whawheloa iatu I lo tau pa ia mo lo tau mamalu. I le afi fio mai e moli mawina le tāpuni aloa ia o le whaadinga o le te wila I lo na tolu sfulu wha o tau sanga talu mai lo na amatanga. E la ngona le anganga whaga e tia ma le whaaftai e tusai ma le nei vaiaso. E pei on tātou whaamana tuina ai le whaalinga o le te wila I lona wha moenga au tū o whapea. Wha tamau a inga lau sio manga. Tāo fi mau lau wanganu. E a vea iau. Ai meisho na nei eva noa. E watu ai se whaafitai ia la tō uma. Na whātaua ina le lea iatu I apa mawhangunga. For the plastic free approach. E tusai ma le autu o le te wila o le nei tau sanga. Na mai tau ina pēa I le whaaninga o le te wila I pōtai tasi, e whaiti tia o taota tau apa mawhangunga, e a whātustusa I le tele o tau sanga o mawai. O se tau mawhainga mawa ele nei, mo le nei fuafuanga, talu o na mata whaamamalu ina mai. E mamoli le whaafitai, Ia I lato uman awai ta penanga whawhiawhianga o le te wila o le nei tausanga. Ai meise lato na malanga mai atu numa mao. O le tausao ta ua I le nei tausanga e ala I siva ma pese whaaleanga nuu whaatasi ai ma whawhiawhianga ese mo mata go fiai la tātou por kalame. Ia whaalaulau le li ala uma I le toe tali watu ia inga o lo whaatali mai. Tātou toe whenua I fōi I se aso I luma I nei I Samoa la le lehi. E mamoni atu fōi le whaafitai pa anga langolango uma sa lima whaatasi le whaamanatuina o le te wila le nei tausanga. Whaafitai le langolango sua ia lofa le atua ma whaamanuia I o tau tiute ma whaiva le lumanai. Mo a tātou I tū mālo sa alolofa ma whasoa soani mai I ala I te unga mātango whio tā vale te wina mo sui tau vāta I tasi mo le tau vanga mo se tau sala o Samoa whaafitai I lo o tau titi whaitama ma tātou whanau tamaitai. E ese le mātango whio le vava I atu I lo o tau lo tonu whaalia ma le tau whaipea le lei sili whaafitai te le lava o te talitonu o le a teo loto I nei tamaitai I a o onga tāua na maua mai I le lātou teipi wha auro sa whaatasi ai ma o tau. E whaapitoa le whaafitai I le ono mea production mo la o tau tau mawhainga wā le whaafai le ina o alo tamaitai o Samoa e ala I le pola kalame o le ano whale. Whaatasi ai ma le whainga paanga mai tū mālo e ala I matanga luenga o tinga matamaitai a tina e o a whioanga maanga whesotai. O na tātou o mai lea I tamaitai la le lei o lo tau wā mo se tau sala o Samoa lua o, lua whā, lua o, lua lima. O tō uma o tau sala Samoa o tamaitai tutoa. O lo tau le whai mai le nei tausanga I le tauvanga o le Miss Samoa o lava lea e whai loa tuai ia Samoa o lo fia whaiso o tau sao mo Samoa mo lona lumana I manuia whaafitai te le lava. Sanga iane ai o le tai I lo tau tulai mai ma ia iai le whaamanu malunga le tapa ausili le langi ia o tau tau mawhainga ma le tau wholaunga o tau mana. Toi whaamna tuatu le tātou atunu.
Le wha mautuina pea, ma wha awau pea, le wha mama, ma le wha mata ngoki einga o tātou nuru ma la alwhanga. Ia wha tukula ia pea no tātou ako apo, ma lo tātou pui pui o tātou siasio manga, o lo tūlanga ese I lava Samoa I le Pasifika. Sausi temi tu ama le fua ma te tala le while lii, tātou ma vai I le alofa ma le anga leo le lii, na ia sao ma le mu fuafuanga umole ne yaso. I want to extend a warm welcome to everyone attending the closing ceremony of the 34th Te Wila Festival. As we gather here this morning, I am grateful for the divine factor and grace that have blessed us throughout the events of this past week. Over the past few days, we have come together to celebrate this festival, embracing its theme, enrich our environment, embrace our culture. First and foremost, I want to express my sincere appreciation to all the participants and attendees for supporting our plastic-free initiative in alignment with our festival theme. It has been encouraging to see a noticeable reduction in plastic waste after each night's event compared to previous years. While we have not achieved our goal of zero plastic waste, the progress we have made is commendable. I would also like to acknowledge the dedication and hard work of all the performers who have contributed to the event over the past few days, especially those who travel from overseas to participate in our variety shows. I hope you have enjoyed your time here, and I wish you safe travels back home. We hope to welcome you back soon to our beautiful Samoa. The success of this year's Te Wila Festival is a testament to the strong partnership between our sponsors and the Samoa Tourism Authority. I would like to recognize and thank all our sponsors for their vital contributions in bringing this event to life. We wish you continued prosperity in your future endeavors. It is heartening to witness the pride with which each district has embraced and supported their respective Miss Samoa contestants throughout their journey, including assisting with the preparation of their floats for this morning's parade. I trust that the lessons learned through these collaborations will remain with the contestants for a lifetime. I want to extend special recognition of Onomea Production for their exceptional efforts in nurturing the young women of Samoa through the Anofale initiative, in partnership with districts and communities, and in collaboration with the Ministry of Women, Communities and Social Development. To the 2024 Miss Samoa Pageant contestants, I wish you all and your support teams the best for the crowning night tomorrow. I want to remind each one of you, as the Reverend had said, that you are already a winner by standing here today, boldly sharing your unique light with your people and the world. Your courage, strength, beauty and grace have brought you to this occasion. This platform is just one step in your incredible journey, but your courage will pave the way for countless others to follow. Be proud of who you are. Go forward with confidence and shine. In closing, I urge our nation to continue our collective efforts to beautify and maintain the cleanliness of our villages and of our Samoa. Whamoni o mai le tuele ne yaso, soifua ma Yamanuia. Orewa, mai ona tore nacho, tamari o le whiringa mafua le nei tai au. E pe ona sauno ai, nana fionga le sui pāne mia, e whai mawhafonga o le tātou malo, e whawhetai o le tātou utunu. Tamari ma whai launga, ia e mese o Samoa poto poto, e ala I le whamo e moe o le Te Wila.
Whamanui tele le tua, I lau wa fionga le sui pāle mia o tiu te mawhaiva, o tō whinga o le tautu ai o le atuno. Ianga le leile tua ma whāta mau a inga ina pea, ia I le soifua, mana mea lofa I sosiala. O le wa tata wo mai, ia I lesi vaenga o le tato por kalame le o toiumi, ia o le tōlaulauina o suafa o tamaitai tau wā, ia wala watu, tau atu lau suafa, ia o nei tūlai nei lunga, tau lawa nei talo mai a mātou, ia mawhai loa mai, ia o na toi alala nei lalo. Ladies and gentlemen, it's time to introduce our 15 beautiful Miss Samoa contestants competing for this year's Miss Samoa pageant. Please put your hands together and welcome contestant number 1, Miss Samoa, New South Wales. Salangaloina le tamale le ana lofi tasi. Valmua right. Apsai. Introducing our contestant number 2, Miss Samoa, Hawaii, Tanara Sufa Mausili. Langaloina le tamale le tumalo le vafolti. Fatalafatu, Ingrid Vani Fetoai, Miss Valea Lili. Langaloina le tamale Valea Lili tas. Introducing our contestant number 4, Anastasia Pangosta Mayai, Miss Sausala America. Langaloina le tamale Sanganga tasi. Contestant number 5, welcome Raylene Simati, Miss Jack Samoa. Langaloina Valea tatasi le tatou tamale lea. Please put your hands together for Aida Siana Okesene, Miss Pacific Mix. Tamale langaloina le tumalo vai maunga tasi. Our contestant number 7, Tewila Emi Alofipo, Miss Leona Consultancy. Langaloina le tumalo le pa. Our contestant number 8, Chantal Tautunu Fatasi, Miss Samoa Victoria Incorporated. Langaloina Faleata fa. Our contestant number 9, Brianna Marisa Fern, Miss Pacific Climate Warriors. Ole tavale tapeneina le tumalo lotofanga. And our contestant number 10, Litara Loma Yeremia Allen, Miss Impact Services. Langaloina le tavale lea, ano maalua. Our Sanye Pepe, Miss Samoa Queensland. Tapeneina le tavale vai maumatolu. Introducing our 12th contestant, Josefina Fatupufilemu, their light affair, Miss Samoa USA. Langaloina le tavale fale alili lua. Our contestant number 13, Lydia Moanano, Miss Lydia Freda. Tapeneina le tavale ano amatas. Patalafatu le Tausala Precious Miriama Tuisenga, Miss Samoa New Zealand. Tapeneina le nei tavale sanganga tolu. Patalafatu Miss Lavash Katua, le Tausala Yaala Imalo Joanna Sunusi Basa. Tapeneina le tavale lea, le tumalo sanganga fa. Ma le tausala o le Pasifika, le tausala o Samoa. Ia le tamaitai o moe moana safa atoa swanky. Se pati mai. Samoa, you're beautiful, Miss Samoa, lawa fionga, moe moana safa toa swanky. O le tavale na tapeneina, le tumalo, maisi ngano tasi, mane afioanga, wa sau. Ia se pati mai, mo tamaitai se furu ma le lima. Ia o le asai lia se la le lei, ia o le tato utunu. O lewa, tutai tangare, va sa tunu mufono ina wa. Ai manuia favor le nei tai au. Ai mesi o le fa moi o le nei vai aso. Pe ona sa no ai ia le tato sufionga le sui pa le mia e fai masui o le tato malo ma le committee. Ia o lewa taunu mai le siui, ia o le nei o tai au. Ia vala au tuai ma le fa alo. O leo la tato tutulai, langiina le tato pese ona sa unia leo le talo le sunga le tausi mtanga luenga. Ma e ar talo ia ona taina leo le pese Samoa e fai e le tamaitai tauva e meso le la leo Samoa la leo Pasifika ia le tato tau alunga i le nei tai au ia ma tato lulu lima ma fa to fa se tato tutulai
Lono oe o Samoa e pele oe ine angana e te oe makatamba ai malu oe atuanamba Samoa la mai mai O le a tātou whai. O mātou i ai i le si ui o le wha moe moe. O le fui tau sa. E lawan sa tu i nātu i o ruma lo mātou tua. Tā penanga ma wha moe moe nga uma. Ma i ai lo na amitanga se i o mai le ni tāia. Vi ia lava lo wanga le lei ma whaafitaia lo walofa. Manuia Samoa, ma iona ao se i o iona i. Manuia fo i mātou uma wa whaatisia le ni Yesu. Sauni e ta ape atu, fo i atu. Iala o le au ia. Sani, lau ele ma le ia. Tai file hu i mātou uma i o wa awanga le le. I lunga o Samoa, lalolani i whatutua, ma le nei whapotonga mai mātou uma. Lo manuia tele le atua le tamā. Le alofa siri Yesu ke riso lo mātou li ma le whaola. O le mawhitanga ma oia ngā upa ia. Nei o i le whaavavau lava. Amen. Amen. Whaftai alala i lalo, whaftai tere lau sunga le tausi mtanga luenga, tātou wholau ia i le la whala e tali uta le la afa, ia le wholau ngā Samoa, ai maise o na tani ngā malo, fau mai, ia anga le leile tua, ma whaloa loa o na ao. Toi tali ule uto, ia i nuu ma fioanga o i tu malo, ia i maise foi, ia o whailo matiute, o le kapeneta ma Samoa, ia yeile anga le leo le tua o le mai fiti le ala. Ia anga le lei ma pui le soifua ma lo tātou wola. Au leo le a whaile tātou tau walunga, tātou te sisiva o mai, ia o na tātou ta ape ile. Au lei whaile tātou tau walunga, se ia mairi whamanuia te tele a se lua o lewa whaiwina, le te uwila o le nei tau sanga lua o lua wha. Hip hip! A sau ngai leo la aiki. Hip hip! Ia whaaftai. Sawia! Isauria tau Nekata uya olea fo i o Ua malie lau whaalo alo Olea o fo i Ua malie te umalo Thank you.
Wafeta pese mai Wamani matsae vai Watasilava oe Ino une famoemo Hey hey Mas se famangwia umia ngamo moana hip hip ya marofa tai tato chunu manuia tele neita yao awone ngalo oripoa ta yao ya sainga selani leo sa mo chona mato afaire yesa utike ya lo mawale tike tolu spulta ngalo na tau ele se tike mo fua ya manuia tele neita yao to fa se fua
tātou ai le tautua ia ma le tātou lai mai matanga lua pāki le so Samoa Entertainment TV ma le tua tātou wata tātou news sa wata Fantastic ai pātou pāpatou i tuatu na wala ata Samoa Entertainment TV ma Rodson